Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hmo no kuv yuav rov qab coj peb tuaj mus cuab ntses ua si dua ib zaug ntxiv na. Ob hnub tas los peb tuaj mus nplawm ntses, tiam sis hmo no ces peb tuaj mus cuab hmo ntuj na. Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm no ces pom lawv ib co nplawm ntses nyob rau tod tab sis tsis paub tias lawv nplawm tau los tsis tau lawm. Tsam no twb yog 4 sim lawm twb yuav tsaus ntuj lawm na. Lawv tab tom nplawm ntses pem na, daws daws Hmoob pem na, tsis paub tias puas tau ntses os. Zaum no qhov nej pom kawg nkaus nyob rau puag nrad ces peb mus cuab Hmoob lawm nram qhov kawg nkaus ko mus na. Ntawm no yog peb cuab thawj thawj lub Hmoob rau qhov no na, cuab txias dej sab tim ub na. Hmo no peb yuav cuab li rau xya lub Hmoob ko seb kaj ntug seb yuav mag ntses los tsis mag lawm. Lub no tam sim no ces yog lub thib ob lawm. Lawv kwv tij neej tsa lawv tab tom tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus thiab na, caij nkoj ntawd puag pem na. Leej twg kuj vam thiab cia siab tuaj mus nrhiav noj nram pas dej tauv no xwb, tiam sis tej thaum ces mus los tau, tej thaum mus los kuj tsis tau li na, tsis raws siab xav li os. Cuab tas lub thib ob lawm, yuav npaj mus cuab rau lub thib peb os. Hmo no ces peb tsuas tuaj peb leeg xwb. Tam sim no ces cuab lub thib peb ntag lauj. Hmo no peb yuav pw rau tim lawv pawg ntoo tid lawm. Yog tias tsis pw li no ces pob thawj nyiag nkoj nyiag Hmoob dhau na ces yuav tau pw na. Kiag tam sim no ces peb cuab lub Hmoob thib tsib na, tsaus ntuj zuag na qhov no na, twb tsis pom zoo na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, zaum no peb tab tom los hauv ntses noj, yuav noj hmo na, hauv ntses qaub na. Txoj kev tuaj nram dej ces noj ntses qaub no xwb thiaj qab lawm, mus txog pem tsev ua mas yeej tsis qab li lauj. Ua ib yam nkaus tiam sis noj tsis qab na, ces tuaj noj nram kwj ha no yeej noj qab dua ntais tib si na. Qhov peb nyiam mus nram dej ces xav mus noj ntses qaub li no xwb thiab tiag. Lawv sawv daws nrog peb noj hmo tau lawm, tam sim no peb peb leeg peb tab tom yuav noj hmo tam sim no ntag na. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws nrog peb noj hmo ua ke os. Lub sij hawm no ces twb ib hmo kaj ntug na, peb npaj yuav mus daws Hmoob na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, zaum no peb mus daws Hmoob ces npaj siab nrog peb mus ua ke seb peb mus daws puas yuav tau ntses na. Lub no yog Hmoob rau xwb, mag ntses ces mag cov me quav xwb yom, tsis mag cov loj. Tiam sis tseem tshuav ntau lub Hmoob loj ces tseem yuav mus daws seb puas yuav tau ntses loj los tsis tau na. Lub sij hawm no twb yog lub caij ntuj nag nqis yuav los txog lawm ces dej tseem ntsia ntshiab tiam sis muaj cov ntses loj nce tuaj lawm, vam thiab cia siab hais tias peb tuaj hmo no yuav tau ntses loj na, tiam sis kuj tsis paub li thiab lauj, tsis paub hais tias tseem yuav mag los tsis mag tej zaum yeej tsis mag ib tug kiag thiab lauj. Tej zaum ces nws kuj mag tus puav nyuag cov ntses loj, tej zaum yeej tsis mag kiag kuj muaj. Lub no mas ib tug na, tiam sis Hmoob qhov rau xwb ces me me, tsis loj. Sij hawm no yog 5 sij sawv ntxov, lub caij no ces 5 sij yeej pom kev no tiam sis tsis tau pom kev, kuv them pom tsis tau meej. Tus no, tus thib ob, tau ob tug na, lub no rau mas tau yog me tsawv. Suav ntawd lawm poob nrad, pob thawj tuaj suav ntses nrad thiab lawm. Tsam no leej twg los kuj sawv tuaj mus suav ntses npaj coj los ua tshais noj na. Leej twg los cia siab ntsoov hais tias yus muab yus lub Hmoob tso rau hauv ces cia li yuav mag ntses ntau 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 no ces pw tsis txawj kaj ntug li na. No na, suav lub no dhau ces tau plaub tug no na. No na, txuas ntxiv no peb mus saum lub Hmoob loj na, lub no yog Hmoob qhov kaum na. Lub no yog mag mas mag ntses loj xwb, nto kis rau saud xwb na. Npaj siab saib saib zoo li cas lawm. Ub, tau ib ntses qav ub, loj tsawv yawg. Puas muaj ob kis? Tus nag hmo pem ko tseem loj dua tus no thiab tiag. Tus nag hmo pem ko daj rhuv thiab taub loj qab plab dawb paug. Tus no tseem ua tiag me zog tus nag hmo dim thiab. Lob Hmoob tab los kawg nkaus no thiab. No tus no tus pos tas ntag lawm, tus no ob kis, tsis me tiam sis loj lawm. Tam sim no ces peb tsa tsuas ntxiv lub no lawm, twb tau ib niag tim ntug lawm. Mas siab dhau lawm mas puas tau haus ob niag. Tiam sis cov ntses rau hmo no tawm mas me ntsis siab mas puas saum hau ntau. Lub no yog qhov Hmoob yim lawm. Qhov Hmoob yim mas mag tshaj qhov Hmoob kaum, mag tshaj qhov Hmoob rau thiab na lawm ib tug tod. Npaj siab seb lub no yuav mag tau pes tsawg tus na. Txhua txhua niaj txhua txhua zaus peb tuaj cuab lub no yeej tsis sav kiag lawm. Tus thib peb tus no na, ntsia deb deb no xwb ho mus txog ntawd ze ze mas loj. Mas siab kawg. Thib plaub lawm tus no na, mas kawg no na. Tus thib tsib lawm. Ob tug, thib rau na, daj tuag lawm yog peb tug. Thib xya lawm, ob tug no mas sib sib ze na. Plaub tug. Thib yim dawb liam ntawm nplaim dej lawm. Tau cuaj tug puas yog? Lub no huv si ntshe mag tau muaj yim cuaj tug lub no na. No na, saum lub tsuas ntxiv lawm ntag lawm, lub no lub kawg ntag na. Ub, tseem dawb vog tod xwb tiag. Mas saum hau tiag yom. Pas phim lub no na. Saum hau na. Seb yuav mag pes tsawg tus na, ob tug na. Tawm siab. Txiav dej ntawd puag tim ntug qhov nej pom tim ko na. Zoo li no tiam sis deb kawg na, ib puas ntau thiav xwb na. Tus thib peb na. Lub no yog Hmoob qis xwb, qhov yim tiam sis qis xwb. Thiab tsib siab, tus thib plaub. Yog tias tau cov Hmoob siab siab ob thiav peb thiav coj los cuab mas ntshe ntxim yuav mag kawg nkaus na tej hmo no na. Tus thib tsib ntawd na. Thib rau na. Rau tus pas phiv na lub no. Thib xya yog ntses qav lawm, tshwm ntawd tiag lawm. Tus ntses qav no mas ntshe muaj xya yim las thiab na. Ob tug ntses qav hmo no peb tau ob tug ntses qav. Tus loj no yog tus kuv hais nej tias tus no yog tus ob kis. Tam sim no tab tom daws ntses los mus tsev na. Huv si cov no kuj ho ntau thiab na kwv tij phooj ywg na. Tam sim no peb twb daws tas rau ntawm no na, yuav los mus tsev lawm. No huv si tau npaum no mus ib hmo peb peb leeg, qhov no tsis muaj rau xya kiv na. Yog li ntawd kuv tsuas coj peb los saib txog txij no xwb, thaum kawg no thov kom nej txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo tib si na, ua tsaug ntau os.